Мандар Уус туос моҕол ураһатын үлэтигэр Сунтаартан Ситии саха саргыта түмсүүнү кытары Саха сирин норуотун маастара Тамара Игнатьева күн бүгүн анал сорудахтары ылан үлэлииллэр. Төһө да туоһунан уһаныы улууска сэдэхтик көһүннэр, быйыл туос оһуордаах тойуга диэн туоһунан уһанар лааҕыр тэриллэн үтүө түмүктээх буолла. Бу ат ат оҥоролоробут. Тиэнэ ынахтарбын тарбыйахпын оҥоруоҕум. Былааны ынахтарбын оҥортуулларабын, тылларбыт. Уже төрдүспүн оҥоролоробун. Лааҕыр басыы хардыытын хаһаайына Тамара Игнатьева быйыл уустар иккардыларыгар тэриллибит 50 тыһыынча суумалаах улуус баһылын гранын кыайан бу үлэни олоххо киллэрдэ. Хаҥа туосчуттары таһаарар сылтан бу үөрэхпитин бу аһаалаатыбыт уонна бу үөрэхпитин аһаҕалыырбытыгар биһиги хаас буолбут улус баһылыгын глава улус главатын туһагар премиятыгар граныгар киистэн көмүскээн бу үлэлэтэ турабыта. Туос оһуордаах тойун көмөтүнэн Сунтаар дьахталлара алаһа дьиэлэрин саламаннан киэргэтэллэр. Ситии хатаммыт биһиги маннык тугу оҥоруохтаах салама саламаны оҥорон таһарыахтаах этибит онтуойбутун бу бүтэрэн турар бүгүн бэһис күммүтүгэр Ыарахан эбитий? Ыарахан эбит. Киһи били хатаабата иҥин элбэх. Быйыл улууска уустарга анал концепция олохтонон араас хайысхалаах үлэ барар. Уран тарбахтаахтары кытары үлэҕэ Кыыл Уолун түмэлэ ордук чугас. Ирдэбилинэн оҥоһуллубут саламаны оҥордубут. Бу саламаларбыт булана хас биирдии дьон бу манна оҥорбут дьоннор бэйэлэрэ бэлэх курдук илдьэ барыахтара. Ити бастакы хардыыбыт онно отто дьэ инникибитигэр сыалбыт туох да хара баһаам. Бу туоһу олох бу улуус маастардара, уран тарбахтаахтара, иистэнньэҥнэр бары биир киһи курдук олох баһылыырбыт туһугар үлэлэһэ сатыыбыт. Туос оһуордаах тойугар бүгүн алтыалар. Аныгыскы ахсааннара төһө хаҥаан улууска туоһунан уһаныы сайдыа турдаҕа. Мария Капельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.